Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang China lunglawm in kan i don hna. August na 24 zinglei thawngchimnak cu kan awt ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Palawa ralzaam hna caah tiin WFP nih a pekmi hna facang tun pawl cu sac ralhrang pawl nih lut kho lo dingin an phihpiak hna. Mizoram ah Tidim mi pahnih hna sinin Ruby Singh 1340 man bing an tlaih. Nan ṭhet awng operation in innsin thawnginn cu sikṭi mama in an kah caah thawnginn chung i ummi minung hliam an tuar tiah theih a si. Palawa ralzaam hna caah tiin WFP nih a pekmi facang tun pawl hna cu sac ralhrang pawl nih lut kho lo dingin an phih. Chin ramkulh thlanglei Palawa ah a ummi ralzaam minung 5000 caah tiin WFP nih a bawmhmi hna facang tun 2000 renglo hna cu Yakhan ramkulh Codaw peng i ummi sac Sahkah Sahkah nambat nan hna nih phurhnak nawl an onh hna lo tiah ralzaam bawmchantu phu hna sin cun theih a si. Mah ca ruangah cun Palawa ralzaam pawl hna cu ei awk an ngei ti lo tiah a himnak caah min langhter awk ṭha lomi pakhat nih cun RFA ah a chim. Sac lei i Chin ramkulh kong he pehtlai in Chimphuannak nawl a ngeitu sac ralbawi cu mah kong he pehtlai in RFA nih halnak tuah dingah phone an call ko nain phone a tlai lo tiah RFA nih cun a langhter chih. A luanciami May ni 26 ni zongah khan Chin ramkulh Palawa khua ah sac ralhrang pawl le AA karlak ah kahdohnak a chuah ruangah Palawa Ceuṭhu tilam cu thlathum deng an phih caah Mipi pawl harnak ei awk kongah an tong ngaingai. Naite ah onh ṭhan a si nain sahle pawl tu cu kal a ngah rih lo tiah tualchung mi sinin cun theih a si. August ni 23 zinglei zongah khan Palawa Abawngte khua pawng le Rima khua lei hna ah sac ralhrang pawl le AA karlak ah hin kahdohnak a chuak ṭhan tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Mizoram ah Tidim mi pahnih sinin Ruby Singh 1340 man bing an tlaih. India Mizoram ramkulh Kolasib khua chung number Kolasib khua chungah 2.7 kilogram tluk a ritmi Ruby Singh 1340 man tluk bing cu Myanmar rammi pahnih hna sinin motor pakhat chungah Mizoram palik le rithaisii le a dotu hna nih August ni 22 ni ah khan an tlaih tiah theih a si. Tlaih a tongmi pahnih hna hi Tidim peng Buhphir khuami an si i Lalthang Liana le kum 40 le kum li le Khualsawm sang an si i an pahnih hin Aizawl khuapi i ummi rithaisii a dotu zung ah taza an cuai hna tiah theih a si. Nan Ṭhei-awng operation in innsin thawnginn cu sikṭi mama in an kah. Yangkung innsin thawnginn i thawngbawi hna umnak le security an laknak kaih hna cu sikṭi mama in August ni 22 zinglei ah khan a ṭhu sisinyi ṭaphuai SOF hna nih cun an kah nak video cu August ni 23 ni ah cun an langhter. Cu bomb kah ruangah thawnginn bawi hna umnak inn ah bomb lunghni a tla. Sac ralhrang hna umnak kei ah lunghni a tla i hi bantukin an kah hna ah hin ralhrang lei in aa hliammi an um tiah theih a si. Cu bomb puahhnawhnak ruangah cun sac ralhrang lei in minung 13 hliam an tuar i thawnginn rianṭuantu hna umnak inn pakhat a rawk tiah thawngchung thawngpetu sinin cun kan theih tiah SOF nih cun an cathanh chungah cun an langhter chih. Thih le nunri a phak i khua tlawn lo awk a ṭhat lo lawngah khual nan tlawng lai tiah AA nih cun ralrin peknak cathanh an chuah. Sac le AA karlak kahdohnak a fah chin lengmang caah Rakhine ramkulh chaklei ah ummi Mawngdaw mipi hna cu thih le nunri lawngah khualtlawn a herh tuk lawngah khual nan tlawng lai tiah AA nih cun August ni 23 chun hnu ah khan ralrin peknak cathanh an chuah. Atu lio hrawng hi Mawngdaw peng chungah August ni 20 le August ni 13 ni in khan i thawk in AA le sac ralhrang karlak ah nichiar ti awk in kahdohnak a chuah ruangah hi cathanh an chuahnak a ruang hi a si tiah theih a si. Mipi hna nih an hman bikmi lampi hna cu khar in le khuakhat le khuakhat i hletnak lam hna ah kaihsiam in sac nih chekhlainak an tuah i um a kalmi paoh hna cu chekhlainak an tuah tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. August ni 23 ni kahdohnak ah sac ralhrang lei nih helicopter hmangin kahdohnak an tuah tiah KNU nih cun cathanh an chuah. August ni 23 zinglei suimilam 5 le minute 20 hrawng ah Kanasu Pinkhua ah sac ralhrang le KNLA karlak ah kahdohnak a chuak i sac lei nih vanlei in helicopter hmangin kahdohnak an tuah hi a si. Kanasupin khua pawng ah Keyin tualchung hriamtlai phu a simi KNLA le sac ralkap hna cu minute 40 tluk hrawng kap hnih karlak ah kahdohnak a chuah hi a si. Zinglei suimilam 7 le minute 20 hrawng ah vanlei in helicopter in kahdohnak an tuah hi a si. Mung peng Kanasupin khua hi inndawng 220 umnak khua a si i milu in hi minung 1117 an umnak khua pakhat a si. Hika khua i a ummi khuami dihlak hna cu kahdohnak a chuah lengmang caah a himnak hmun ah an zaam viar tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. Hniangkung khua mipi inn pawl a khangtu ralhrang pawl hna cu PDF le ṭangṭi phu fonh pawl hna nih an doh hna caah ralhrang lei nih cun cunglei in vanlawng in bomb an thlak hna. Sagaing ramṭhen Kanbalu ah a ummi Hniangkung khua mipi inn pawl a khangtu ralhrang pawl rallam hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna caah ralhrang lei in minung 40 renglo an thi i an hriamnam tam ngaingai zong kan lak khawh tiah Kanbalu Khayan Tayin hi i Piancia Yi nih cun Yangkung Khatit media ah a chim. August ni 23 zinglei suimilam 8 hrawng ah i thawk in kaphnih karlak ah hin kahdohnak a chuak i zinglei suimilam 10 hrawng ah hin sac ralhrang pawl nih hin vanlawng in cunglei in kahdohnak an tuah tiah Maka chung i ummi pakhat nih cun Yangkung Khatit media ah a chim hi a si. Kanbalu peng i ummi Lakhohpin le Ongchanta khua karlak i ummi Chatti in rallam a rak sialmi ralhrang pawl nih cu Kanbalu Khayan Tayin hna nih hin kan kah hna hi a si i ralhrang lei in minung 40 renglo hrawng an thi lai. RPG, MA, MA2 hna lawng si loin a dang an hriamnam tam ngaingai zong hi kan lak khawh tiah Kanbalu peng mipi vengtu ralkap pakhat nih cun a chim. Palawa peng ah onmi mipi sianginn pawl ah bawmhnak an herh ngaingai. Thlanglei Laitlang Palawa peng ah federal fimcawnnak in a kal mi caan karlak mipi hrambunh fimcawnnak cu khuate 60 leng ah a tak in an ṭuan cang tiah theih a si. Palawa peng fimcawnnak phu hruainak in caan karlak onmi mipi sianginn pawl cu Palawa peng chung khuate 60 leng ah July thla thawk in khan on a si cang i a hleikhun in cacawnnak thilri pawl an har tuk tiah Palawa peng fimcawnnak phu i hruaitu pakhat nih cun a chim. Sianginn ah hin hman ding thilri pawl cacawnnak caah a herhmi cauk thawk in zeihmanh kan tuahpiak kho hna lo. Atu hmanh hi ukpi checkbook pawl hi pahnih pathum fonh in kan zohter hna. Sianginn thuam hrim cu a um hrim a um bak lo. Atu hi sianginn umnak thilri atu hi inn umnak thilri sawhsawh in kan karter hna tiah Khonung Tung Burmese ahcun a chim. Atu tiang ah hin primary le middle school tiang lawng hi dirh khawh a si rih i sianginn cachimtu minung 160 nih siangngakchia minung 500 leng hna hi ca an chimh hna tiah theih a si. Siangngakchia ca a cawngmi pawl hi Palawa peng chung ummi volunteer pawl nih sianginn an chimh hna i mah volunteer pawl hi sianginn cachimh training hi a si thiam ning in pek an si tiah theih a si. Sianginn cachimhnak caah retheih man hi thong 50 cio pek ding in timhtuah a si ko nain tangka lei chambau ruangah thonghra cio lawng pek khawh an si tiah Palewa peng fimcawnnak tlangtlatu phu i rian ngeitu pakhat nih cun a chim. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Palawa peng fimcawnnak tlangtlatu phu hruainak in Mizoram Lawngtlai pengkomh chungah ralzaam camp pahra hna ah onmi sianginn pawl zongah bawmhnak lei cacawn thilri an herh ngaingai tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Len Cungtlang channel ah hin Facebook page lawng si loin YouTube zong kan neih caah kan YouTube te zong subscribe na kan tuah piak rih lo ahcun subscribe te zong rak tuah ve ning in kan in nawl. Len Cungtlang channel page hi a si khawh ahcun The Chin TV page ah ṭhial ding in timhtuahnak kan ngeih caah The Chin TV page kha like le follow na tuah rih lo ahcun like le follow te zong rak tuah ve ding in kan in sawm. A kan dirkamh tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.